Rohingya Advice Group ore ar Rohingya zedún asé bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tui bái indore bái ore hoidiya, 30006 manúicore hoiddi bazi. Añáráre 1942 or lóti fam íba di accíl de tolla óiye de. 1942 or lóti añáráre fam di de honnúa hoibár ni, añáráttu aijjó átiyar no óiyo, añáráttu aijjó mal no durai no fari. En hoi hoi, en hoi hoi aré za ze party uiththó no de de. Iíne party uiththó no dibo. Iíne party duniya báñgile uiththó no dibo. Ítarar party óilde mosóid ar de modorasa. Buijjó né ya? Ítara tháijje de añára mosóid modorasa diyaré fuaindór fonná foraiyaré añára jonnot zaiyum buli en tháijje. Buijjó né hotá ya? Te tolla 1942 or lóti engori añáráre maredde, dóredde, aitó no der, zaito no der, háito no der, loito no der. Fisi fuari goittó no der. Uggúa manúic bac kaitto, gas kaitto no der de, ítarar fam iínor zoriyaré. Buijjó né? E fam íba no faribo, goli no faribo, fosa fosa goli loi. Sórak faiye mane zaibi. Íba fam íba goille de bekkúnottu, fam íba no nilibo. Ekkán hotá hoói onorare, uggúa manúic córabi accíl bicí. Híba de asé uñtha ragarai óiye. Toi híba de asé ar moto gom ói giyé goi. Gom ói zagói baade de asé, híba de asé jamatot zaiyóre amir óiye, amir de óiye. Toi héndilla manúic híba de asé nomás foitto tíyaiye dini zon. Ere zuhuror nomásor mazé, zuhuror nomás horanor mazé. Bekkúne gáimme, gáimme de íbattú gámor bác no uçér né? Gámor bác uçér de, óde óde córafor bác. Ki honó 10 bosór, 15 bosór baade, córaf háiye de hoñtté deri nái, deri óiye. 8, 10 bosór baade gámer de, gámottu za córafor bác uçér. Buijjó né hotá? Añár dhákottu buijjí nomás. Toi yá de asé, ítara fam íba diyé de íbar mazé, añárar amamor zedukkún amam asé, iínore de asé, fam de asé, bekkún hítara gar bútore goillé goi. Híin gorér de íba nai. Íbattú óde de amar bác íba uçíbo de. Buijjó né hotá? Toi bicí no gorér fán lailé, hítarar fam íba no golér fán lailé mottor, dóijje fán lailé mottor, endilla saidá hotá mane zosa gorí, tar baade guzori guzori hotá ókkol hoiyé. Buzón né hotá? Hotá hoónor zoriya maincé de asé dhorai giyé goi. Dhoraiyaré ar de asé uggúa party uçí no fare. Party uillé tará niyalai félai, lamai félai. Añárattu aijjó kubor no óiyo, añárattu honó kiccú nai, añárattu folana nai, dosana nai, hoiyé niyalai félai. Híin aññí deikkí de hoiddí, dekár hotá hoiddí híin. Andeikká hotá no. Buijjó né bái? Kubot no bóle, taráttu aijjó kubot no, kubot hoñtté hon óibo. Kubot hoñtté dola goré hon óibo. Kubot asmanottú ende tollor, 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 tollor gorí félai dibo kubot. Nize baze no goríyaré kubot asmanottú foribó de né. Kubot. Yá ho bosór óiye? 70 bosór tó bicí ór. 80 bosór ór. Há? 80 bosór foijjonto añára buçá rogi ói diri, yá yó kemor mazé 80 bosór no. Zetodin niki Umamul Muttahida lorai no de, etodin foijjonto boi táibo diya. Ei ín gorí gorí ar tingula di di, tingula di di, tingula di di boi táibo de. Buijjó né? Aijjó no. Yián tó hoiya, hoór no, toccú hoiya, no kailla hoiyé de. Muani de asé, aijjó de asé, añára héndilla ziyad añára no gorí. Toi, héçe amir banat de, ítara amir honnúa hoó fare né? Onore hoiddé amir honnúa mane Daktor Yunus amir. Íba yá Islamor amir de íba yá, Daktor Yunus. Tar baade yá uggúa de asé, ar uggúa amir banar honnúa Dilma Muijjari. Ín de asé moulovi de ín tuáñra bout uore dekáiccíl. Arkan hoó de yián hoddúr lóti one hoói no faro. Arkan hoó de yián de asé Feni dóra, e Dháikka yián Arkan. Unti Tripura hoó de zaga yiáno Arkan. Arkanoré tin borat goijjé Britice. Tin borat goijjé, ek borat Indiyaré diyé, ek borat Pakistanoré diyé, ar ek borat Bormaré diyé. Éçe dhoóñr zaga ziyán diyé Bormaré diyé. Toi Rekua forok goijjé de uá. Rekua banai felaiyé. Iín uggúa uggúa baccá accíl. Hotá buijjó né? Sina sina iín añáráttu bicí dure. Añára loi Sina loi dure bicí. Añára loi Sina loi eçé asé border no fa. Arkan loi border foijjé dé India, Pakistan, iya foijjé dé iya. Pakistan, tar baade Borma. Iín de asé Arkanor, giya, mane, Chin koum hodún asé iíno. Chin, Chin. Iín de asé Arkanor border, borderor zaga. Toi Arkanor zagar modde musolman, furafuri musolman accíl de Kolkata. Kolkata óite, India óite, iín bekkún musolmanor zaga accíl. Aijjó Indiar modde Kolkatar modde musolman bicí. Kolkatar modde. Tar baade, ar musolman bicí de hoçé ar Indiar modde Haiderabad. Haiderabad ó musolman bicí. Miyan sára musolman Haiderabad. Iín musolmanor zaga. Toi iínor tura tura hone goijjé, Indiaye goijjé de. Toi India buli homor giya British. Toi ehón baháral ehón añáráttu keéngori foredde, yían de asé añára no sinir. Añára hon rasta bái gele añára zagaiyó faiyum, jonnotó faiyum. Yían de asé añára no sinir. Toi añára ziín niki rabar asé, ín de asé, ínottú honó kiccú nái. Ín honó rasta honnán bái gele gom óibo, ín de añára no sinir. Sinai din, no din, no din no farer. Toi duniyair mazé onoré hoiddé, duniyair mazé Islam cíkaibo de hone? Islam cíkaibo de maye. Bafe Islam cíkai no fare. Islamor eçe zai no fare. Cíki, bafe cíkke, mogor fuaindóre cíkai no fare. Kiyólla? Fua bát, giya, bát tuaite za fore de. Rizik tuaite za fore de. Rizik kalla tuaite za fore, fuaindólla, beçilla, bekkúnolla. Beçainde honó rizik tuaite zai no fare. Beçainde honó sóori goitté zai no fare. Toi Allah hoódde ki, beçaindór rizik ó beçar átor mazé diyé. Toi beçittú ki gorá foredde híyan beçainde no zane. Híin añára no cíkai. Híin cíkaitam buli, aijja de asé añárar uore musibot ín no aitó. Añárar bútore insáf táito. Añárar bútore insáf hoóde thutule hoóde honíkkattú nái de. Na moulovittú asé, na amamottú asé, na beçaindottú asé, na honíkkattú asé. Honó insáf nái añárar bútore. Zare mari dehái fare nile ói giyói. Ehón. Buijjó né? Hétolla buli añáráttu rasta hoçé, gom bála hoçé, beçaindór eçé. Maiyafua íba zodi Islam ó, moulovi ó, fuare honódin guli bisito no dibó. Fua íbare honódin córab bisito no dibó. Fua íbare honódin sur goittó no dibó. Beçaréo no dibó. Sur goittó beçaréo no dibó. Ziín bála maiyafuain asé íne. Toi añára farar mazé añára dada, añára dadi tarár fuaijja. Añára dada tarár fuaijja. Añára hítararé no dekí, añára farat. Ebba añár gór loi bazaiya. Toi dhahaiti goijjé. Dhahaitor fúañti zaiyére dhahaiti goijjé. Dhahaiti goijjé de eçé bilakkor hoó de, añára eçé bilakkor lamba lamba bilakkor, borator mazé bilakkor faiyé. Bilakkor faiyé de yíanoré de asé farar dháke goijjé de. Dhahaiti goijjé de farar dháke. Arekkán farar mazé, fara, hañsor fara asé de, dhákor farar mazé. Toi íba de asé, íba de asé, hoos foddú yare de asé, manúic gó gó hañçe de rastar mazé de asé fúañt der, bilakkor íba. Beçainde fare de hoiddíya. Beçainde hóraf zagattú hañsa zagar mazé aní fare de. Sóiyi zagar mazé aní fare de, hone beçainde fare de. Iín mesal hoiddé onorá, tuáñra buzín, iín añár dadi yad de, dada yad de, añáráre buzáiye de. Añár bafe buzáiye hotá yían. Toi aní aní de asé, héçe fúañt der, beçaye hoódde ki? Héçe ki fúañt dór? Iín ittá dháli bútore mor dóribo. Beça ki bóle, añár hoór, añáttu, añár tiañrottu fúañt dim, ar hoóiya hon no. Héen de to hoór, héen hoóiya bóle, beçaye hoódde ki, yían hoóla hoór, to hoói no fare niki? Añí hoói no fari, iín añár hoór, añáttu eçé tiañrottu fúañt dim. Allar hañsé de kessú yían more fúañt no dis. More faile dóri loi gele ar mui aái no farim. Tuñí aái faro no faro, añí no sini. Toi beçiye hoódde ar e ham no goríba buli hoó. Ham inor fúañti no goríba buli hoó. Héen hoiyaré beçaré wada goré, hanot dórai uçók buçók di. Tar baade de asé, héttu loiyaré de asé, ar beça íba ar hé, e hamor mazé ar no za. Iín añárar farar hotá hoiddé. Onorá buzón no hoi no farir. Ín nam dóri no hoiyum. Hotá buijjó né? Nam dóri no hoiyum, hítarar nati futi eçé aiccé, nati futi ain eçé aiccé, ítara fuain aiccé. Toi hoóidde bazi ókkol, mani zasé beçiré tuáñra no bano, mani zasé beçiaindóre no, zettór no bano, tuáñrattú, tuáñra jonnot faiba de, iín zasé misá hotá. Beçi zudi anaçi ó, beçi zudi hosara ó, tuáñra zasé honódin jonnotor mazé zaibálla buli tuáñra zedún ebadot goríba ó, dinor gín hálas, dinor gín dine hálas, dinor gín dine hálas. Ebadotgar maiyafua dua gorédde. Duniyair mazé ki hoódde? Hoódde Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ttu fusár gorédde, sáhaba keram ókkole. Hoódde añárar ekká jonnot dekó na. Jonnot ar jahannam dekó. Toi jonnot ar jahannam hoódde tuáñra saité mone hoó né, hoódde só. Hoódde zaré góror mazé hoijja hondol nái. Zaré góror mazé bekkún ettefakor sáte soler, híyan hoódde jonnot. Hoódde arekkán hoódde jahannam saité mone hoilé zaré góror mazé 24 gónta hoijja, beça beçi hoijja, bafe fute hoijja, 24 gónta hoijja, yían hoódde jahannam. Buijjó né hotá? Iín guiya gaiya zudi iín añára no gorí, gottú zudi bana dana, bana zudi añára zudi ek hotá ze hádis Kuranor hotá hoilé, gujja zudi hora, gujja zudi foñsa hoilé, gujjar gurar mazé asé gu uta aile, íba gas honódin asé gane pak no óibo gas íba. Buijjó né hotá? Onora buzó, añáttu buzó né, nai de hotá.